Kunali chisangalalo kunchewu kwa tengatenga pomwe mayi ake ageto mtsikana yemwe anatchuka kwambiri pa masamba a mchezo. Mayi ake ndithu amamangiridwa nyumba ndi a Mark Zakulanda. Zambiri mu ripoti la Maulana Lemani. Ngakhale Baibulo limalankhula mawu akuti ochita zachifundo naye azachitiridwa chifundo. Zinthu zimene zinangoyamba ngati za nkhambakamwa, zinthu zimene wina wake anabwera kuzapempha ndalama yokwana 500 kwacha, zinthu zimene ena ake kumapeto pake anayankhula kuti zinali zogwirizana, zinthu zimene wina wake kumapeto pake anabwera ndi kuyankhula kuti zinali zochita kupangana, ndipo iyeyo amene kuti alipidwa ndalama yokwana 6500 ndipo winayo alipidwa ndalama yokwana 5000. Zinthu zimene zinabweretsa mpungwepungwe pakati pa Amalawi. Okay, nchokuli abambo anakumana kayi poyambira ndi geto sanakumane ndineyo. Okay. Ndi pamene geto amandiimbira foni naye kuti kwabwera abambo amene kakufotokozera kuti afuna atithandize. Ndi pamene ine ndinapita kukumana wa abambo aja. Ndi pamene ankandifotokozazo kuti tufati pange kakilipi kukhanga likutiwa kukaniza ndalama. Kumapeto kwake kumayenera mupindula. Ndi zinthu zakuti wina wake msiku lalero walandira nyumba ali ndipo khala pabwino kuchoka pokhala apa amene ankakhala kufika mu nthawi imene nyumba yake ikuoneka motere. Iyeyo anabereka tiana ndipo anaganiza zokuti atisiye tianati apite mtaoni akagulise thupi lake kwa anthu anjala, kwa amuna osaugwira, ndi cholinga chokuti kandalamako azithandizira tiana taketo. Koma mapeto ake munthuyo walandira ndithu mphaso yamphamvu, mphaso imene iyeyo anangochita zachifundo basi. Ndipo anthu ochuluka anayankhula za iye, akuyankhula za iye, ndipo adakayankhulabe za iye. Umboni wake ndi yakuti mu video iyi tikhalanso tikukambirana za msungwana ameneyo. Iyeyo dzina lake ndi Geto, ndipo kumudzi kwawo ndi kuntchewu. Siku lina ali mkatikati mwa usiku kugulisa thupi uku akumwa kashuta, akumwa ndithu kachakumwa kowawa kuti timanyazi pang'ono tichoke pokambirana ndi makasitwa mala. Anakumana ndi bambo wina olankhula mwachitumbuka choncho, ndipo iwowa mukuchedza kwawo sanasalane mitundu kuti uyu ndi ngoni winayi ndi mtumbuka. Anacheza monga mwa Umalawi, monga mwa tonse timadziwana bwino kwambiri kuti sitisalana, ndipo Malawi ndi Malawi nzake anacheza tinkhani tawo ndi kuserewulana kwambiri pamene paja ndi kukhala ndi trust wina ndi nzake. Kumapeto pake pamene winayo anabwera ndi mawu akuti ungandigawireko ndalama yokwana 500 kwacha ndikufuna kugulira chakudya, winayo anayankhula kuti ndalama ali nayo. Nali kufuna kwa 500 kwacha zandivuta pang'ono naneso kana khala ngati kuti ndiweyo bwezi naneso ntango panga zoti ndigulise thupi. Ayaso makumbira zimene zisiza kuwera pangera mavuta pantendere sitingapanga zimene zimene mavuto kokhala pangisa zimenezi. Kapuna mwina kuti pa ndina apangira ntendere bandina apangira mavuto kumana ndinali nawe ina yake umumu pepande wajaniye ndipo pande sinasaga ai sana sage paribe amene akupasa. Ai paribe ndile gai ndinali nawe. Okay, ndio mwae kwa 500? ndio mwae. Serious andipasa hii? Okay, get. Chifua jaya na andipasa ndarama hii. Basi wangiwe ndo nguthandize. Ndine mbilo imefanele nayo ndendiphe kupasa ndiphe. Wandiphe ndo nguthandize ndina kuthandize fero ngire khanye. Ambo yako darise getu. Ngati ngombo bino kunayo. Ambo yako darise getu. Iweyo ndiwe muntu abwino otokambiri. Kwa mabiketo akufuse. Chifua chana akupanga izizi. Umene akupezeka usiku apapa amagulisa tupiso yenawe. Nembasi mavuto. Ndi amachacha zingati usiku? Usiku ngari usiku si? Usiku si tumavana gari wantu basaka fete taifa kakasi muna alibi kamba kama vuto kuti mandi kizija kuja matiko 25 or 20000 nimene kamba kuti mna mandi kangu pesa kena kagenda ngati kangana pikadekana. Nditi mangu panga kuti bwali lapeze lichipezani pepa. Atafunsira funso lakuti ukundipasira nje ndalama, iyeyo anangoyankha mwa ize kuti mesa ndimene mwandipempha.
mayankhotu amenewa mayankho ake asimbo ndi amene adapangisa kuti Geto alandire recognition pa dziko lonse la Malawi komanso maiko ozungulira ndi aliyense amene ndi Malawi ngakhale ali maiko ena. Geto patangodusa kanthawi kochepa anapasidwa ndalama zokwana 500,000 kwacha. Tasunga ni ndalama ndikuziwa munandipasa koma tasunga tagwira ni envelope ndikufuna kuti Mulungu ndikuoneseni chikondi cha Ambuye. Envelope itaigwirani mungathe kuisegura envelope akudabwa Gertrude 500,000 kwacha. Ndimafuna kuona kuti munthu amene angakhale ndi mtima wachikondi ndaona kuti akupanga izi chifukwa cha mavuto koma mutima wachikondi ali nawo Gertrude. Ambuye chisomo chagwera pa iwe, Ambuye akudalitse. Upite ukatandizire mwana ku nyumba, uzitandizirenso weka. Akupita kuti Gertrude ikanakhala kuti lero ndi 2006 ndiye kuti bwinzi ndikukuwuzani kuti zindalama zakale zija ma 500 kwacha imozi analimo okwana 1,000 koma chifukwa chakuti ino ndi 2026 imene ndalama yathu yaikulu sofa ndi ndalama yokwana 5,000 mu univob ija mumangoyenereka ndithu kukhala ma banknote okwana 100 zimene mukandifunsa ine ndizakuti ndi zinthu zotheka. Tikaona expression ya Geto mmene analandira ndalama shoka chimene inakhalira ndi mmene anathawira kwa ine zinali real. Anthu ena akhonza kuyankhula kuti no zinali zinthu zopangana, anthu ena akhonza kuyankhula kuti no zinali zinthu zochita kugwirizana. But is it a coincidence kuti wina aliyense wakumudzi kwawo kunchewu aliyense amayankhula za umphawi wakwawo kwa Geto adapita kumudzi kwawo kwa Geto sanapeze nyumba yabwino, sanapeze nyumba ya malata ya njora zotcha ziseko zake zabwino, ayi anapeza the opposite. Anapeza kitchen itagwa, adapeza toilet itagwa, adapeza nyumba yosasuka ikuti imene amagona Geto malo mwa chiseko panali mphasa. Now tell me kuti zinali zopangana ndikuzo kuti so anachita kugwirizana kuti kumudzi kwathu kukakhale kotere. Tell me kuti anachita ngopangana usiku umene uja ndikukumana ndikukambirana kuti ndipangeni ka video at the end kupezekaso kuti akutchula za umphawi wakwawo umene uli direct. Ngakhale panali anthu ena amene anayesesa ndithu ndi mtima wonse kuti iwowi amuchite discredit Geto, amugwese mphwayi Geto, agwese mphwayi anthu onse amene akufuna kumuthandiza Geto. Pabwera chimphongo china chokhala komwe ku America chimene chabwera ndikuzamanga nyumba kuwamangira makolo ake a Geto kuti akhale ndipo khala pabwino, akhale ndi nyumba yabwino ndi cholinga chokuti iwowa asaonenso asamutumenso Geto kuti akapange zinthu zina zosayenera chifukwa cha pamalo pamene akukhala. Zinanga ndine Maki Zakulanda nimakhala ku Washington, Seattle ku United States of America. Ndinaona video yomwe inayikidwa pa umatadere yomwe imakamba za mtsikana amene akupanga zoyendayenda chifukwa cha kusowa. Nditamva mmene anamupangira interview zinandikhuza chifukwa anachita kuti ayende ana awiri and whatever she has zonse zomwe amapanga amatumiza chithandizo kwawo. Ndinaona kuti ndikuyenera kuti ndichitepo kanthu. Ndinamuimbira foni kuti andithandize kupanga locate komwe kuli mtsikanayi. Mwamwayi anapezeka, tinapezanso munthu amene amapanga mavidiyo amene tinayamba kuyendera limodzi kuti tithandize mtsikanayi. Ndi natuma timu ya anthu anapita kumudzi kwawo komwe tinakasimikizadi kuti anthu andiosowa kwambiri, ndipo zomwe naona omeko zinandipeza chisoni kwambiri. Naona kuti pambali ponthandiza mtsikanayi ndi business komanso malo okhala komanso ana ake ku skulu, naona kuti tithandizenso ndi nyumba ya mayi ake. Ndi chifukwa yake tinapezeka kuti timanga nyumba imeneyi kuti no anthuwa akhale ndi malo abwino, akhale ndi madiresi, akhale ndi kugona komanso azikhala ndi chakudya kuwapasa support. Cholinga chomwe ndinapangira chokuti Mulungu amatidalitsa pa cholinga.
ndi naona kuti madaliso samene ukhala yoweka komanso azipita kwa anthu onse amene akusowa. Tunde ngakhale panaizo yankhulankhula zambirimbiri ine ndimakhulupirira kuno kuti munthu ukamachita chinthu uzipanga zinthu ngati kuti ulipo wekha dziko lonse. Ndi natenga responsibility kuti ka ena asiya koma ine ndipitabe ndipangabe zomwe ndikuziona kuti anthu athandizika, ndipo ndikuthokoza Mulungu kuti zathekadi komanso anthu ali. Pamene anthu ochuluka alonjeza mamiliyons ochuluka kupanga business, ena kumulipirira nyumba ya rent kwa chaka chonse, ena kumpasa mpamba wa business kangapo ndi cholinga chokuti iyeyo akhale pabwino. Ndiye nditakufunsani inuyo funso lakuti kodi munthu atakupezani panjira kuti akufuna mugawire kanthu kenakake mungatero? Bwanji mutakhala anthu achifundo? Bwanji ineyo ngakhale titakuwuzani kuti ndifuna video yokhayi mungopanga like, uwapeza ena azinyenyerekanso and no one akhonza kukhala na mmathupini. But tiyankhule ndi chilungamo chakuti ngakhale Bible lidalankhulapo mwamphamvu kuti ochita chifundo nayenso azachidwa chifundo. Aliyense amafesa zimene adakolola. Geto adafesa za chifundo, wachitidwanso chifundo ndi anthu amenenso sankawadziwa. Nkhani ya msungwana wa zaka 22 Gertrude Samuel, yemwe dzina lake linali ponseponse pa masamba mchezo, si yachilendo kwa anthu ambiri. Ndi nkhani yomwe ena amafuna kutchukirapo, ena kuthandiza zenizeni, koma kwa amene sitikuziwa nkhani ya Getu, iyeyu ndi mtsikana yemwe ankachita khalidwe loyendayenda kamba ka mavuto omwe ankakumana nawo ku banja lake. Ndipo pakali pano Getu ali ndi ana awiri. Pakupita pa nthawi Getu adakumana ndi Feed the World, ndipo kuchokera pamenepo mtsikanayu moyo wake unasintha ndipo adasiya khalidwe lake loyendayenda. Pakali pano mayi yake a Gertrude amangiridwa nyumba ndi msamaria wina wachifundo yemwe dzina lake ndi Mark Zakulanda, yemwe amakhala m'dziko la United States of America. Ndipo poonesa chisangalalo, Gertrude anafotokoza motere. Ndili kuno ndinali ndi banja, ndimakhani mamuna mu nyumba iyi. Ndeti kukhala nkapanga bugamori timange nyumba yathu. Koma no chimene chimachitika tikakhala kuti no kuti kukuja kuti timange nyumba ija, timange zomba zidina. Mapezi kuti amadwala pa kumupano mamaona lonse kumakhala kutsokomula chifukwa chachikulu. Kufusa bwanji munthu masiku se munali bwinobwino, basi ndangudwala mwadzidzidzi. Ndemo mbonji dzidina mene mulilimu. Zimapezeka kuti zoyankhula zake zosamveka. Ndeti ndimathowa nyamuka muno pita pakadimba apo dimbanga lili apo. Ndikamacho kamene kuja ndidzapeza atengana nditi yana razile mwananga yetu. Atenga kasa role ndo kumbewa. Bamba amali ajali kuti iyi atatatu kumbewa ndaji na polisi. Apita kumbewa ndaji na polisi, mesa amata kudwala. Akuti ka situkuziwa, oja bwino andipeza. Usiku tikhatukamba nakhane kokana. Chabwino tene ndipeni kuganya. Kungopita kuganya kuja kangotemetsa kaso basi akuti nsano ndi wawo. Akujoka moja adzagona apo akuti nsano ndi wawo. Tizikhalire imene iyi ndeni nakhala ndopanga zonthuka mwezi. Ndikukhala kuchondera nkhani yake kokana. Makaso ndondorazi mwanga bakona ndikumavazi banga ndikumavuri mwana udandira nkhani ya nyumba. Kumasa bambo kuti apite kukagwira ganyo kuti ana waja akanika. Ndeni nazo nzota ine ndindana awiri. Ndizikhala pano pamadikira munthu akandiphere mbewa mpano mmodzi kapena iwiri andiphikira akandigulitsira 1000 ndipisi nchipo kusinkwanisa ndi ana awiri nyumba pende kukhala ndi chikhenya mayi yanga chimanga imene ngaji yarango fiko menjeno lana roti gaira mayi yarango kola kumene magaba mandowa ziwiri kodi chimanga chitengaje mpaka na kulima chathu mpaka na kuzofika chaka chamawa nano ria sala mendi nesinkaiveza nini azeru ndinango panga chiganizo no la pasavude teni nyamukano dzipira ni kwanu amakana nyamukano mudzipira kwanu amakana ndero ndipanga chiganizo chothawa ana apita no kwala mwanga kukaimba foni kwaimbira foni amayi yawo ndifana ndidzibwera mama ali andithamangitsa amayi yawo nayo akamona kuti iwe uli kuno kuti dakuzuza no rumange nyumba yako kuwero udzikhala unakana unkankhale umagona makomadzi nzako manga yako kuwero udzikhala unkarani ndipita kwa mama Maria pano kwa mama Maria yako wapita bwerako ndogeza kuti kamene akuthamangitsa udzafikira kuti ndene ndaivera likodi je fana nthamene kuti no foni ya mwanga ankapanga likoda memory card akuti adubwana mubezi mina nkhwa muna ndenda ndamayi yawo ndenda zivendera ngana kaniko manga nyumba kwawo gorera tsikhala iwo nangano kunoko angandimangire ne yanga ndeno mpenda bwino nzeru zanga zibwana zongoro pasavuti ndingonya mulongono ndithawe iye akhale kuno kwakadzono tine kulibeko adzanyamuka adzapite foni kuno kumuthamangisa mwande khakukana ndinazipangali maya ngatachoka
yesu atapita kumbewa akatenga ni mwana uyo ananyama kupita kumbewa kaphambiwa ndinango dzinyamukira mwandekha mama wandika mwana kena kakali apo kuti ndipekeze uchigayo nanyamukole ndongo moyo namuza mwana madzulo kukada wauze mari sintaniso sindibwera so ndapita kulilonge nanyamuka ndi mwana ngono wapita kulilonge kumene kuja ndinakakhala miezi 7 wayiti pamene apanga ndazinzanga nokuti ndifana ndibwere mbala kuno ndapita salima nacho kusalima nabwera ndi nsikana wina wake kunoso nazejezejeza naye kena kudanyamuka ndatazoa chani tisadafike kusalima poti tikapita kulilongo pompana tetililekayo kuti dapita blaka mpetenga komana uno ndi afis the world mukhonza kuyika mu njira ina iliyonse imene mungayikire but the truth being the truth kuti Geto lero akusimba lokoma. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndipemphe kumongo ndichita cha chifundo chimodzi. Ngati simunachite subscribe muchite subscribe. Ngati munatero kale dziko kwambiri video ichite na like and mulembe comment. Mungolemba china chense basi mu comment. Ndidziwe amene akhonza kundichita za chifundo. Nditakhala kuti ndapempha modero ndi angati. It's your boy Sam Mavita. Bye.